Khoi hangkuni baizal bario khoroksa sinia nugia bukhugni mangkthei ahaino hai kalaijak mano jau khwa piaba sabo taksak jora kuno phano clear ngya khu party muni kokno gui tripri khorang be keringjak aron simin tripri khorani koktum thumnai takhuk jimi deborma phaidiboni khuktinno telephone bisingtei jeng kerengai jeng sawi manlayano srai srai khlaino norok nai tongo tripri khorang borok nang jimi ningla aroni borok ba te ayangni koktuma nungle sungno rohori tongma ba do nungno sai khnarakari aroni mangkthei sabo chalada burida bahai sabo nukha kisa sugrubui sawai khnarakari Belaino hambaite joto tripri khorang ai tongna rokno bo haino hai khakhamya porte oboni bisingo tini omono je mangkthei manmani hingke obongkha aboni thai khoi hangkor baijalbari outpost ps by khobjak musing barini kaisa bolongko thukni pukhurro mangkthei mankha burini mochakra bini umorognai prai 59 year te aboni bisingo phungni simi no obohaingkha phiaba je thangi nuguinai sabo nukha tabu kok sungino tong phiaba kok khulongani thaya ko tamjani bagi ba kirijak mani bisingtida omohai kok khlog yang tong te aboni bisingo te o jaga outpost ni borom gnang incharge Rotindra Debormano kok sungnani bagi kubangma site to phiaba bo mungsa kok sarani site to liya kok to mathumna rok bai tabusu jora abo full butingi thika batam bugi thika phiaba abo ajaga borok thangi thinani moto kuno chance kri tamni hinke abo belaino nok bai haksalte lunga bisingo kaisa pukhur rose bo thangi ajaga bo thimani mangkthei tabu kupungjak abo thimani busuro balu khana mangkthei thimani hinke mia ho ni patimung no ngaya bo tabu sujora tabu bo bini bahai munaman rok to phayako je kha khaimani hinke to je nukmani mia sari khor thika abun pore tini phungo bahai khobor manmari rokni kok sinia nugia mane abo tamo kami amcha agana ge kami amcha ni bukhuya da abo tabo tabu sujora to sawi mania ko je bo jagani phaikya tabu sujora bini mangkthei bo khoja jagya ko tabu sujora je o jagani फाइनाय नाय बरकनो खसानाय बरक रग ताबुसु जरा क्रिक और सुदो खयाहांकर बाइजालबारि आउटपोस्ट नि इंचार्ज बरम गनां रथिन्द्र देबरमा सिमिन जगा फाइजा केबा ताबो जा कुबुनि टीम रक ताबुसु जरा फाइसक बायाको आबनो नासिंलायजा ताबो खसायाको खसाबानि यागुलो साइमाननाय बबो हाय उंनो बा अ kami amsai rokni borok dang khatka tabu jora thasuk maniako abo tam na singai tong khosaya ko bole tam abo dog squad eba forensic team rok na singai tong tam police rok ta samani khamani inke to tabu sungabro bosungan ta chuka phiaba o jagani jeta incharge borong gunang Rotindra Deborma obon tibo bokhu khengnani thangya bono kaisa koktuma thumnai bono sungmani bokbangma kok rok tabu obom sunjangnai kok yarok obo hairok kubangma kok rok sawi tong bo tabu abono clear khayako je sabno na singi tong batangi khosa jagya amorok ni bisingtui kok sol lai tong borok tabu jora size reke kok tuma thumna rokno khuk khengyako bela ke na hambai ta khub jimi no tripri khorang ni lukorang no te viewers no nang de sak man sak tai to gei sin tripri khorang ni viewers no khnarumani sawai khnarumani ba gei hambai no